bewalungisile. Enze malungiselelo uba uzawushumayela thina phambi kwesizwe. Aphephuka amaphepha abewenzile. Wadinga ilizwi anothi alithetheke. Molweni Nkosi. O ne a rutilwe ka letsatsi le leng. Ebefundisiwe ngenye imini. Moya wa hae o ne o sa dumele. Umoya wakhe kodwa wona ungavumi. O ne a bua ditaba tsa thuto. Wathetha iintetha zaselwimini. A sekolong. Azifundiswe esikolweni. Wa thwe ho yena e re ntata rona mahodimo. Kwathiwa yithi kuwe Bawo othi wasezulwini. Wa thwe ya Molweni Nkosi. E le lebitso la hao le kgethwe. Yithi igama lakho malingcwaliswe. Ya ba ntsa ngola o tjho jwalo. Wamane ebhala xa kutshiwo njalo. Molweni Nkosi Mabena. Fela a tshwanetse a bue ditaba tsena. Kodwa xa imele uthethe ezi zinto bafika iphepha kuthethwa ngumoya kusezi ndaba. Molweni Nkosi Mabena. Seo a se buang setjhabeng. Ngoba le nto ayithetha yayinyanisanga. Hobane o ne a bua dintho tse a neng a di rutuwe. Ngoba bethetha into azifundisiwe. Ke a leboha tshebetso ya baporofeta ha e na thuso. Ndiyayibulela inkonzo yabaprofita ngoba inamfundiso. Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Ke hore na maikutlo ao a reng? Ukuthi nje kuthini na ngaphakathi emoyeni wakho? O etsa eng? Wenzani? Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Ke a leboha tshebetso ya baporofeta. Ndiyayibulela inkonzo Ha e na yabaprofita. thuso. Ayinasikolo. Ke ka hare ho maikutlo a hao. Ingaphakathi komoya wakho. Hore na o reng? Ukuthi wena uthini na O ngakho? etsa eng? Wenzani na? Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. O bua eng? Uthetha nini? Ka nako efe? Xesha na? Ya tjhong jwalo ke mang? Watsho njalo ngubani na? Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Ya molemo wa Modimo. Ndiyambulela uThixo. Manke ndiphambi ndiye kulo. Molweni Nkosi Mabena. Moshe o ne a le teng ka nako. uMoses wayekhona kuloo mihla. Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Ha o tjho ba batona bohle. Xa kuthiwa wonke amadodana bonke Ba se ke ba bonahala pela baze bangabonakali kuYehova bengaphethe nto. Omnye nomnye makeze ephethwe ulutho. Moshe o ne a le teng. Ebekho ke noMoses phakathi Bolella kwakhe. setjhaba sa Iseraele. Ehamba kunye nesizwe sakwaSirayeli. Kgotso ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Ha o bua ka mahobe a sa lomoswang. Xa ithetha ngezinkwa ezingenagwele. Moshe o ne a ntse a re Ebekho uMoses ngelo xesha. a bolella setjhaba. Exelela isizwe. Ekare ha o rata. Ingathi xa uthanda. Etsetsa Jehova Modimo wa hao. Senzela uYehova uThixo Kgotso wakho. ya Jesu. Molweni Nkosi Mabena. Kgotso e be le lona. Molweni Nkosi Mabena. Sehlabelo sa hao Ibe- e be phofo ya monate. Ibe umgubo nabe umgubo Ya ocolekileyo. lebilwang ka oo. Esixoxwe Ya ngeomo. tla feta matsohong a moprista. Ibonakala iyawudlula esandleni A sompristi. mathe ho yona. Abonakale ecaphula kuyo. A ba sa bona le mesebetsi ya hao. Abe sesenza lo msebenzi umisiweyo. A ba sa bona le mesebetsi ya hao. Abe sesenza nemisebenzi.